io vedi che c'è un po' di riuscire dopo ho visto un storione, mi chiedeva, mi vedi un po' di riuscire e poi trovi un po' di riuscire e poi trovi un po' di riuscire e poi c'è un po' di riuscire no vanno poi è un bel gruppetto è un bel gruppetto buone il chef è al mare tu aspetta buone